สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะทบทวน Decision Trees และ Random Forest บทเรียนนี้จะใช้ทั้งสอง Decision Trees กับ Regression และ Classification และใช้ Random Trees กับ Classification และ Regression ทั้งสองเป็น Supervised Learning Algorithms ทั้งสองจะไม่ต้องใช้มี Outcome. Now what's unique is Decision Trees และ Random Forest ทำ multiple outcome ใช้ multiple outcome ได้ครับและข้างในตัดสินใจวิธีตัดสินใจวิธีการตัดสินใจมี hierarchy เพื่อทำตัดสินใจถูกต้องครับ so จะรับข้อมูลของเราข้างใน training set และหลังจากนั้นจะแยกข้อมูลข้างใน2ส่วนและหลังจากนั้นทั้ง2ส่วนเราจะแยกอีกครั้ง2ครั้งและหลังจากนั้นมีหลังจากนั้นมี2แยก or มี2ส่วนแยกจากนั้น so จะมี tree structure เราจะเห็นว่าข้างใน decision tree และ random forest และ tree structure จะช่วยทำตัดสินใจถูกต้องเพื่อข้อมูล predicting หมายข้างในอนาคต alright so เป็นดีมากเป็นมี output มี multiple output ใช้ได้ครับมี outcome price sales ทั้ง3ทำได้ดูกันได้และง่ายมากไม่ต้องเข้าใจเยอะมากถ้าเกิดว่าอยากใช้ decision trees และใช้กับ large dataset ได้ไม่มีdata preparation ไม่ต้องใช้ทำความสะอาด data preparation เราเห็นว่าใน k nearest neighbors จำเป็นต้องใช้ standard scalar ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ gender standard scalar กับ decision trees แต่ว่าถ้าอยากใช้ได้กับ decision trees ก่อนใส่ข้างใน decision tree algorithm but it won't make too much of a difference และ decision trees มี predictable execution of time เพราะว่ามี layers แบบนี้ครับแยก2ครั้งแยกนี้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 2ครั้ง so we can see ไปชั้นโดยชั้นแยก2ครั้ง so it becomes a logarithmic per layer time element และข้างใน decision trees จริงๆเห็น decision tree process คืออะไร so เราจะมีโอกาสเห็นว่าdecision tree มีสูงสุด the top level อันดับแรก or ชั้นแรกมีหลังนั้นมีชั้น2คืออะไรมีชั้น3คืออะไรมีชั้น4คืออะไรมีชั้น5คืออะไรและเราจะเห็นว่ามีวันนี้ครับ the bad thing decision trees easy to overfit the data และยากพยายามหา dataset จะทำงานกับ decision trees ถูกต้องครับ so finding the right match อาจจะยากนิดหน่อยและหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไป training set นิดหน่อยแค่เปลี่ยนไป1 cell 1 column จะเปลี่ยนไปทั้งหมดข้อมูลของเราครับ so it's really hard ถ้าเกิดว่าเราอยาก retrain จะไม่ต้อง retrain ตลอดเวลาและถ้าเกิดว่ามี leaf แบบนี้ leaf ข้างหลังที่นี้ไม่รู้เกี่ยวกับทั้งหมด tree นี้ครับ so leaf ที่นี่แค่รู้เกี่ยวกับ leaf ตัวเองและอาจจะมีแถวๆนี้แต่จริงๆไม่รู้เกี่ยวกับแถวข้างบนจะแค่รู้เกี่ยวกับตัวเองไม่รู้เกี่ยวกับ global state so there's no self-organization self-awareness inside of a decision tree และสุดท้ายit's possible อาจจะมี dataset 1 column จะมี correlation เยอะมากนั่นคือ dominate ทั้งหมด dataset ของเราและ decision tree จะใช้ column นั้นเพื่อทั้งหมด decision ของเราและนั่นคือไม่ดีด้วยครับสุดท้ายมีปัญหาแบบนั้นใช้article นี้และเรียนรู้เกี่ยวกับ balancing the dataset เราจะไม่ทำกิจกรรมนี้เพราะว่านี่คือยากแต่ว่าผมจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าสนใจเกี่ยวกับ balancing the dataset อันนี้ได้ครับ alright so let's start with a regression dataset so ข้างใน regression dataset ใช้ US housing dataset เราเห็นว่านั้นแล้วครับและหลังจากนั้นเราจะใช้ random forest so ทีเด็กมี decision trees หลังจากนั้นจะไปถึง decision or random forest so let's do a decision tree regression with housing data there let's change that markdown up there we go okay so df equals to pd.read csv let's try USA housing csv let df.head ข้างในข้อมูลของเราไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดมีอะไรเลยครับผมแค่อยากแสดงว่าใช้ decision tree อย่างไรและ
ศูนย์สำคัญมากจะแสดงว่าใช้ visualize ทั้งหมดข้อมูลของเราครับ Let's take a look at how many records are in here มีกี่ records we have 5,000 entries in here so ทำนี้ we can do our train test and split train test and split มี x ที่นี้ก็ df dot columns และไม่อยากใช้ price และ address so ลบทั้งสองสุดท้าย minus 2 y is df และ price and train test split โอ้ผมเริ่มทำกิจกรรมหนึ่งสิ่งที่ I always forget this ขอโทษครับ so we are going to start by importing our data sets so ข้างบนที่นี้ผมอยาก import ทั้งหมด dataset ข้างบน decision tree และ import pandas as pd ผมรู้สึกตื่นมาก import numpy as np ไม่ใช่ seaborn วันนี้แต่ว่านิสัยคือ import as sns และ from sklearn dot model selection import train test splitและ from sklearn dot neighbors or dot tree import decision tree และ decision tree regressor และ decision tree classifier และ from sklearn dot metrics import mean absolute error mean squared error และ classification report และ confusion matrix และสุดท้ายผมจะ import sklearn dot or from sklearn import tree โอเคเขียนทั้งหมดนั้นได้ครับลบนั้นได้และมี train test split ที่นี่ shift tab และ copy ทั้งหมดนี้ได้ครับ so copy train test split ที่นี่ alright และที่นี่เปลี่ยนไปถึง30ได้เพื่อ test size และ random state ของผมคือ42ถ้าอยากใช้ผลเหมือนกันของผมเก็บ random state แต่ว่าจะแนะนำว่าไม่ใช่ random state จริงๆควรใช้ random values ตลอดเวลาแต่ว่าอันนี้คือให้เรียนครับ okay now we instantiate fit and predict our model and data so ที่นี่คือ d tree equals to decision tree regressor และที่นี่เปลี่ยนไปนี่ถึง regressor และ fit d tree regressor dot fit x underscore train y underscore train และ d or predict d tree underscore regressor d tree underscore regressor dot predict x underscore test และอยากเห็นว่า print อันนี้คือregressive algorithm so เขียนว่า mean absolute error why is that not going did I not import this import my took today mean absolute error และเขียนที่นี่ x or y underscore test และ pred d tree reg และมี print mean squared errorและ print rmsc root mean squared error และมี np.sqrt mean squared error y underscore test และ prediction d tree underscore regulation และ print score และนี่คือ d tree underscore regressor dot score x underscore test y underscore test alright ถูกต้อง and that was fast ประมาณ 73% accuracy และ RMSE ประมาณ 178,252 โอเคนั่นคือดีหรือไม่ดีไม่รู้ linear regression ครั้งแรกเรารับ 100,000 ish จำไม่ได้จาก k nearest neighbors คืออะไรแต่ว่าอันนี้คือ 178,252
โอเคแต่ว่ารู้อย่างไรข้างใน decision tree ใช้ตัดสินใจวิธีการอะไรเห็นได้ครับ so จะเรียนเกี่ยวกับexport graph แบบนี้ครับ so we'll take a look at seeing what the model did so ข้างในนี้ใช้ tree.plot so เรา import sklearn import tree และทีนี้ that's great now what exactly did the model actually do ทีนี้เห็นว่า the tree reg และใช้นี้ได้อันนี้จะใช้เวลานานมากเฉพาะเพื่อ regressive algorithms เพราะว่ามีหลาย outcome ข้างในนี้มีหลาย outcome ข้างในข้อมูลของเราครับ so we're going to have a lot of data that comes in so this is going to take a while โอเคนั่นคือใช้เวลานานมาก so เราเห็นว่ามี output ที่นี้มี text values และมี x0 คือ columns และมี value และหลังจากนั้นมี samples และมี n squared error จะใส่ทั้งหมดข้อมูลข้างใน tree ของเราแต่ว่า tree ของเราดูแปลกมาก tree ของเราเป็นใหญ่มากดูแบบนี้อ่านนี้ไม่ได้ so ผมจะแนะนำว่า export นี้ได้แต่ว่าข้างใน regression problem ไม่ export เพราะว่ามีข้อมูลข้างในนี้เยอะเกินไปและนี่คือแค่หนึ่ง tree this is all one tree อันนี้คือทั้งหมด leaf ของ tree ด้วยครับ so จะแสดงว่า export อย่างไรข้างใน classification problem แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้วิธีการอันนี้เพื่อ decision tree regression ครับใช้อย่างไรครับ so ข้างในนี้แค่ทำ import data ของ US housing และหลังจากนั้น train test split และหลังจากนั้นสั่ง decision tree model และหลังจากนั้นแค่เห็นว่า decision tree methodology คืออะไร so for regression it's okay this is all we're going to get ไม่มีอะไรข้างบนหลังจากนี้ this is it so it's really simple to run pretty fast to run และมีข้อมูลมาได้ครับ so เปรียบเทียบกับ classification so we're going to take a look at random forest ในอนาคตแต่ว่าอยากแสดงว่า classification และเห็นว่า classification และ decision tree แตกต่างระหว่างทั้งสองคืออะไรและ export นี้จาก classification so let's take a look at a classification problem และนี่คือ decision tree classification with Titanic dataset และจะไม่ต้องทำความสะอาดนี้นิดหน่อย so let's get a few more lines here และ df equals to pd.read csv และข้างในนี้มี Titanic csv และ df.head เราจะทำความสะอาดนี้ก่อนทำ train test split so let's clean this up และเราเห็นว่าทำความสะอาดนี้แต่ว่าผมจะทำความสะอาดนี้ข้างในหนึ่งเซลล์ or เซลล์เดียวกันครับ so update our age so ที่แรก fill in NaN for age drop the NaN on line 152 or update the NaN on line 52และหลังจากนั้นsplit the embarked and P class columns และ drop the unnecessary columns alright so ทีนี้เขียนว่า calls age คือ cols 0 P class คือ cols 1และ if np dot is nan เขียนว่า age และ if p class equals 1 return 41 if p class equals 2 return 29 if p class equals or else return 24 else
return age alright so เขียนที่นี่ df age เท่ากัน df age และ p class และ dot apply update age access equals to 1 so เขียนนั้นได้และหลังจากนั้นจำได้ line 152 มี df มี fair เป็น nan dot location 152 เท่ากัน $12.46 และ split the embarked และ p class columns เราเห็นว่านี้ในแต่ก่อนถ้าเกิดว่าจะไม่ได้ทั้งหมดนี้ไม่เป็นไรเห็นวิดีโอข้างบนข้างใน logistic regression เราทำกิจกรรมนี้ในรายละเอียดAlright, so split the embarked and p-class columns. So emb equals to pd.getDummies. Let df embarked drop first to true. Let p-class token pd.getDummies df p-class drop first true. p-class equals to p-class.rename. 2 p2 let 3 p3 ของ access equals to 1 alright และหลังจากนั้น df equals to df dot drop passenger id name p class ticket cabin let embarked let sex let access equals to 1 let handle อย่างไร df dot head and should be okay แต่ว่า passenger id not found in access ทำไมครับ passenger เขียนผิดไหมเขียนผิดครับpassenger ID. So let's re-import the data real quick and do this. And we are good to go. We survived, age, siblings, parchment, and fair. แต่ว่าลืมหนึ่งสิ่งที่นี่ I forgot pd or df equals to pd.concat df emb let p class access equals to 1. Alright, let's re-import that data. Do that again. Then that looks better. อันนี้คือดีขึ้นSo now we can do our train, test, and split. ในข้างใน train, test, split x เท่ากันอะไรมี df columns ทุกที่หลังจาก survive. So มี df dot columns และ 1 after และ y ถึง df survived และ train, test และ split ใช้จากข้างบนได้ครับ so copy จากที่นี่ได้ so just copy thisและใช้ข้างล่างที่นี่ได้ and train test split done และ copy จากข้างบนอีกครั้งได้ครับ so we can copy this thing but we shouldn't actually copy it we can do the regression let's do the instantiate fit and predict the model and data so ที่นี่ d tree underscore class คือ decision tree classifier และมี options ข้างในนี้มี Genie และ criterion คือ Genie และหลังจากนั้นไม่มีoption มี option อื่นแต่ว่า criterion is the most important here และข้างใน criterion มี Genie หรือ entropy Genie versus entropy และ log loss Genie is going to be the fastest, entropy a bit slower, let log loss เป็นใช้เวลานานมากและ Genie is going to be your fastest และทั้งหมดทั้งสามนี้คือคล้ายกันข้างใน results, entropy being a little bit better and I think log loss is slightly better, but Genie gives you the fastest and best results. และ splitter คือ best หรือ random ใช้ best ได้ allow the random algorithm or the decision tree classifier เลือกจะมีวิธีการที่ดีที่สุดเพื่อแยกทั้งหมดข้อมูลเพื่อมี first decision then second decision then third decision allow the classifier or allow the classifier to do that และ the tree
underscore class dot fit x underscore train y underscore train และ d or predict underscore d tree underscore class equals to d tree underscore class dot predict x underscore test และนี่คือ classification so print mean และทีนี้ np dot mean และ y underscore test is not equal pred underscore d tree class และ print confusion matrix ของ y underscore test และ prediction d tree class และสุดท้ายมี classification report และเขียนนั้นได้ and we get a 58% accuracy on our decision tree not great predicting ไม่มีใครตายข้างในor ไม่มีคนอยู่ข้างในมีคนตายเป็นประมาณ60-70% 68-70% so it's not great และไม่ดีคนมีคนอยู่ชีวิตแต่ว่าเห็นว่า decision tree ดูอย่างไรครับ so we can take a look at the plot for the decision tree และข้างหลังที่นี้ let's look at the decision tree itself และเปลี่ยนไป d tree reg ถึง d tree class และเห็นว่าที่นี้มี text output และหลังจากมี text output this should come up a bit faster มี tree ของเราและ tree ของเราดูแบบนี้ so let's take a look export นี้อย่างไรครับ so we can go to export the tree และ tree.export viz or export graph viz มี d tree class และ output file d tree underscore class dot out เขียนนี้ได้ครับ and in our terminal window เขียนว่า dot ถ้าเกิดว่ามี install graph viz แล้ว so if we take a look at graph viz graph viz เป็น software เพื่อสร้าง graphs ข้างในUI so มี SVG or สร้าง SVG graphs or PDF postscripts so it's a pretty powerful tool และใช้ฟรีได้ครับและเราจะใช้ dot graphs จากที่นี้และ automatically convert dot file ถึง png ได้ครับ so tpng และถ้าเกิดว่าอยากเห็นว่า plot decision tree output อย่างไรครับ so export graph viz as png มีควรมี sklearn ที่นี้ใช้ command นี้ได้ครับ so ไปเช็ค decision tree ของเรา oops ที่นี้และที่นี้ dot slash d tree class out minus o d tree dot class dot png ใช้นั้นได้และหลังจากนั้น set so if we go and find our d tree png d tree class png and hey we have our decision tree here this is our full decision tree ดูแบบนี้ครับ so เห็นดูอย่างไรครับ so let's take a look x3 this is our column และหลังจากนั้นมี Gini อะไรมี Gini sample คือ0ถึง 0.5 และถ้าเกิดว่าเป็นคล้ายกัน 0.5 บอกว่า data จำเป็นต้องแยก so we have to split the data และที่นี่ assurity ข้างใน data ไม่มี assurity ข้างใน data ก็แยกถ้าเกิดว่าจะมาถึงที่นี่มี Gini 00รู้ว่าอันนี้คือถูกต้อง 100% so Gini 00 is the best value so if we have places to split the data Gini coefficient คือสูงประมาณ 0.5 0. whatever แต่ว่าถ้าเกิดว่ามี leaf สุดท้ายมี Gini value is 0 so that's our error rate high error rate 0 to 0.5 will show an error or it means we still have samples to get after that แยกได้ครับ so we have our samples มีกี่ sample ข้างใน dataset ทั้งหมด292 let me valuesคืออะไร181 on one side 111 on the other side
So we'll have 111 samples over here, which will split over, and 181 samples over here. และหลังจากนั้นจะรู้ว่ามีกี่ samples และมี values split or แยกอย่างไรครับ So it'll keep splitting down and breaking down further and further. All right. So ถ้าจะกลับที่นี่ that is decision trees in a nutshell, both decision tree classifier และ decision tree regressor ทั้งสองวิธีนั้นเปลี่ยนไปข้อมูลเยอะมากมายได้แต่ว่าพัฒนานี้อย่างไรแนะนำ random forest so random forest คือ decision tree แค่อย่างเดียวอันอย่างเดียว or สิ่งที่หนึ่งอย่างเดียวและ random trees จะสั่ง100 200 300 tree และจะเลือก tree ที่ดีที่สุดหลังจาก out of the whole thing so อันนี้คือ hierarchical classification เหมือนกันวิธีการเพื่อ decision tree แต่ว่า random forest จะแค่สั่งมีหลาย tree แต่ว่าข้างใน trees random forest จะไม่เลือกผลที่ดีที่สุดข้างใน tree จะแค่เลือก tree เป็นที่ดีที่สุดข้างในทั้งหมด trees so same exact thing handles multi-output problems ใช้ non-linear data ได้ครับ works well with that ไม่มี risk ของ overfitting runs efficiently on large data sets และมี accuracy สูงกว่า classifiers or other classification algorithms และ random forests are biased while dealing with categorical variables so ถ้ามี classification และ categories อาจจะมีปัญหากับ categorical variables มี slower น้อยเพราะว่ามีหลาย outputs และไม่ดีเพื่อ linear methods ข้างในถ้าเกิดว่ามี linearity ข้างในข้อมูลของเราไม่ดีเพื่อนั้น because it changes up the decision making tree structure และเป็นวิธีการ black box เป้าหมายคือไม่มีวิธีการเห็น tree แบบนี้ข้างใน random forest จะไม่รู้เกิดอะไรข้างใน random forest จำเป็นต้องแค่ชื่อ random forest จริงๆ so with this what I'm going to do is we're really going to copy the regression first and let's go down here and pop in random forest regression และข้างในนี้จะ import ทั้งหมดจาก regression อีกครั้งได้ครับ so we're going to copy all of our df จากที่นี้ we're going to put this at the bottom และหลังจากนั้นมี train test splits we're going to do all of this step as well and หลังจากนั้น actually we can get rid of the df info หลังจากนั้น we can run this we have housing data และถ้าเกิดว่าเขียนว่า let's do a then we can instantiate our data or our model and predict so ใช้ที่นี้ RFC let's give some more space ใช้วิธีการที่นี้ RFC underscore regression equals to random forest regressor แต่ว่าจะไม่ได้ถ้าเกิดว่า import or not and I don't think so okay so จะไม่ต้อง import จากข้างบนที่นี้ from sklearn dot ensemble ที่นี้มี ensemble methods so ensemble methods ใช้เลือกอื่นและรวมกันคือ ensemble มี random forest trees down here และใช้วิธีการนั้นได้ and let's do import random forest regressor และ random forest classifier alright มี random forest regressor ที่นี้ let's run that cell ข้างใน regressor มี options คืออะไรเห็นที่นี้มี n estimator ไม่มีข้างใน decision trees และ criterion คือ squared error so we'll use our root mean squared error or squared error as a classifier ถ้าเกิดว่าอยากแยก so we'll use lowest squared error to or high squared error to split the sample and with that มี criterion มี absolute error and squared error so มี n estimators เราจะเปลี่ยนไปในอนาคตแต่ว่าแสดงว่า n estimators default คือ100 so เป้าหมายความหมายคือ
มี100จะสั่ง100 tree แบบนี้อันนี้คือแค่ tree อย่างเดียวจะสั่ง100 ครั้งและหลังจากนั้นจะเลือก tree ที่ดีที่สุด so let's run this real quick rfc underscore regression dot fit x underscore train y underscore train และ rf predict rfc regression dot predict x underscore test so อันนี้คือregression method so ใช้วิธีการเพื่อmean absolute mean squared root mean squared และ score so copy paste ทั้งหมดนี้ได้ครับและเปลี่ยนไป prediction ถึง rfc และทีนี้เปลี่ยนไป d3 reg ถึง rfc reg และเห็นว่าใช้เวลาน้อย and we get a whopping 87%. Whoa, and 120,000 for our RMSE. 87% versus ข้างบนรับเท่าไรข้างบนเห็นว่าประมาณ 73%. So 87% to 73% is a 14% increase, 14% increase, and a drop in almost $60,000 or almost $60,000. 178,000 ถึง 11,000 or 19,000 so 120,000 to 178 almost 180,000 almost a 60,000 drop แค่จำเป็นต้องเขียนแบบนี้ now what if we increase this to n estimators คือ300 do our results get better maybe they get worse who knows แต่ว่าใช้เวลาน้อย and we're at 88% and a slightly more drop or a slightly better drop so we see the random forest does well with large data sets. Now อันนี้คือถูกต้องหรือไม่ถูกไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับ decision tree อันนี้ดูดีกว่า decision tree. Alright, so let's move on to the random forest classification with Titanic dataset. Alright, random forest regression with the US housing dataset. Okay, และทีนี้ใช้วิธีการเหมือนกันจากข้างบน so we're going to do this exact same thing. We're going to copy all of this ใส่ข้างล่างทีนี้ so we'll have the df or our data frame and we'll copy this whole cellใส่ข้างในนี้ได้ครับและหลังจากนั้นใช้ train test split we copy all of this as well และหลังจากนั้นใช้วิธีการเพื่อ random forest classification and this should run no problems cool และใช้ rfc underscore class คือ random forest classifier และข้างในนี้เห็นว่ามี estimator and estimators เหมือนกันและ criterion ข้างในนี้มี Gini มี entropy มี log loss ด้วยข้างในนี้ so have the same exact methods แต่ว่าอันนี้คือสำคัญมากคือ n estimators so เราจะเปลี่ยนไปนั้นในอนาคตแต่ว่าอยากแสดงว่าใช้วิธีการนี้อย่างไร dot fit x underscore train y underscore train และ pred underscore rfc underscore class คือ rfc underscore class dot predict x underscore test และเราจะ copy จากข้างบน classification และ confusion matrix และ mean so let's take a look at this และข้างในนี้มี pred class rfc ใส่ทางสามนี้ and run this and let's see what we get 71%. How much better? How much worse? Teeny me 58%. Whoa! Much better. 58 to 71 to sung mark. So decision trees are decent. ถ้าเกิดว่าเราอยากเรียนรู้แยกอย่างไร we get to see it. But ส่วนมากใครจะใช้ส่วนมากคนจะใช้ random forest เพราะว่าเร็วมากและใช้กับย้าย dataset ได้ครับ and they're really good for multiple output problems and very very fast
and not a whole lot of tuning ถ้าเกิดว่าทำความสะอาดข้อมูลนี้ก่อนใช้ได้ครับถ้าเกิดว่าไม่อยากทำไม่ต้องทำ so ทีนี้ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไป n estimators ข้างในนี้ถึง300เปลี่ยนไปได้ and we'll see oh wait we dropped why because it's random every time so ถ้าจะวิ่งนี้อีกครั้ง oh we're 67 now we're at 71 again so it's random every single time จะเลือกrandom จะเลือกที่ดีที่สุดจากทั้งหมด random estimators so increase this to 500ได้ครับ but our results aren't going to change all that much จะมี dataset ของเราเป็นเล็ก so we'll get roughly around 68 69 70% so that's about our approximation และเห็นว่าที่นี่ on the first case it predicts people who passed away คนตายดีแต่ว่าคนไม่ตายยังอยู่มีชีวิตnot so great. So we still want some improvement here in this category. Okay, so with that, แค่อยากแสดงว่าใช้ random forest และ decision trees และแตกต่างระหว่างทั้งสี่วิธีการนี้อะไร regression และ classification และใช้อย่างไร with our US housing และ with our Titanic dataset อยากแสดงว่าใช้ US housing เยอะมากเพราะว่ามี baseline ข้างในบทเรียนของเรามี housing dataset อยากใช้ Titanic dataset เพื่อ consistency ครับ alright so with that ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody